Untuk apa? Ada kawan. Sholat dulu. Pohon beli dari Bapak Ajim. Hah? Sama satu ring lagi, habis itu beli penutup. Ring lagi. Iya.
Oke. Okay. Ready. Siksaan vokalis kita Didit. Nah. Ngapain tuh? Nah, ini dia lagi macam-macam sakit perut. Kalian fotoin rumahku dari atas, weh. Ya. Pemetaan. Oke, bayar pajak. Karena siapa? Belum urus nih, weh. PBB, weh. Berhenti. Tunggu. Kenapa? Tunggu, Pak. Kita kenapa? Oke. Lama. Ya, aku sampai kompak kami. Baca mantra lagi. Action. Oh, lagi masuk. Masuk Terus. Cut. Gegebet ah. Itu tuh. Kalau kemana pas bersihin tuh. Ah, bersihin cok. Melek mata ya, Bang. Bang. Oke, foto aja, foto lagi. Pemetaan. Oke. Okay. Pemetaan rumah lagi. Yuhu. Lempar itu, kena angin nanti. Kalau engkau pakai ini aja lah. Aku mutar. Ya, gitu lah. Tunggu, belum. Awas lah. Sini motor. Motor berpas. Tunggu ya, belum. Ini masih acak-acak. Belum, sabar lah. Kalau action baru. Belum. Ini kerja gila. Kerja gila. Tahu aja lempar di tepi, Bang. Sabar lempar, lempar di tepi. Ya. Ada Bang, masih nampak tak? Apa lu maksudnya? Oi. Oi, lihat resletingnya. Apa? Oh, kamera tahu apa? Ya. Tak. Satu, dua, action. Jangan lari kok, jadi bagus. Jangan lari. Nanti dikat lah. Itu untuk iklan. Woi. Itu kan iklan. Dari. Jangan. Woi, mantap nih efek-efek tukang fogging. Lihat hasilnya. Woi. Bulat. Woi, paten lah, paten. Woi.
Switch-nya. Wow, ini keren juga nih. Kaki. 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 K